Di kebersihan, misalkan kadang-kadang kita sepelekan nih, Hmm. tempat minum kita Oke. nggak sadar karena tempat minum beranjang itu kebanyakan taruhnya di bawah ya. Ya. Kemudian dia banyak bergerak, kemudian dia buang kotoran masuk ke tempat minum. Oke. Kita tidak sadar itu. Kemudian dia minum lambat laun, itu akan menyebabkan otomatis pasti ada bakteri yang masuk ke dalam tubuhnya. Oh, Nah, iya. itu menyebabkan burung sakit pasti itu.